Хоосчыларның тиксі Россиядағы пленэрі сағамғы туста Шира паза Орджоникидзе аймахтарында иртче. Аның 30-ча араласчызы пістің кӧргеннерібіссер, чазыларыбыссар паза ызых чирлерібіссер алып, постарының сағыстарын, кӧңнілерін чайапча. Иди оларның тестігі чорыхтары Шира аймаандағы Сон аалына ибірчеткен чазыларзар салылған. Мында пӱӱнгі кӱнде дее пыс парған тамах кӧңгес усталча. Оларның аразында тӧңнер чіли хырыл парған кӧргеннер турғлапчалар. Хазнадаң паза моол чирінең килген хоосчыларны алысхах кӱннерде чочындырбинчалар. Интернеттең кӧргенде, таңда кӧмес наңмыр тулир, анаң четвергте кӧмес тулир, пу Жемчужный аалда, анаң ниме кӧрінер. А піс наңмырда полза, ниме, хоостарны хоостапчабыс. Пленэрнің араласчызы Леонид Конзычаков азахтарын пиртіндір салып, Шира кӧлнің ибіркі чирлеріне хоостапча. Ағаа чайаачы тоғызынаң пасха имнег туразынзар чӧрерге киректелче. Че ол анзына хомзынминча. Пістің чирнің хайдағ даа пулуңы сіліг. Хоосчы Жемчужный посёлоктағы тағыҷахта тасха хубул парған аңнарны кӧр тап алған. Минің пилектенде ниме, ӱс тоғыс идерге кирексің пӱӱн. А прай санапсаң, ну, 20-ге чағын. Сырлар читче, піс тыхтанып алып килгебіс, прай ниме, сизініп. Пу чӧрімнеңер тиксі чоохтаза, ол Ит кӧл хазында пасталған. Мында кӧргеннернің сырыттары табылған, кӧл хыринда аймах культуралығ чоннар чӱзерлепчелер, чыылғаннар. Ӧбекелерібістің сӧӧктері ӱсті-ӱстӱнде чатчалар. Палалары пабаҷыларының хойнына кіргеннерін таныхтапчалар. Мының соонаң чорых Ах Ӱстің чазыларынзар салылған. Анда ідӧк тайығ итчең орыннар, пазырҷаң обаалар паза кӧргеннер парлар. Сундух тағда хан тигірні ӱгренҷең орыннарға паза хайларда хоостарға хайығ салылған. Пістің чир-суубыстың алысхах чирлері пленэрнің араласчыларын тың чӧпсіндірче. Аннаңар оларның хал парған сағыстарын піс оларның тоғыстарында кӧр поларбыстар. Республиканың музей культура кінінде 3 октябрьда пленэрнің араласчылары хоостарын чон алнына сығарарлар. Чӧрімнің салтарынҷа каталог тимнелер паза олғаннарның искусство школаларында тоғазығлар иртерлер. Мастер-класстар пирілерлер.